¿Qué rollo, gente de YouTube? Hoy les vamos a enseñar cómo hacer una fogata con, bueno, sabritas. También vamos a intentar con esto, pero no creo que se pueda. Para eso vamos a necesitar algún lugar que no se queme, porque si se quema pues valió la cacerola o lo que sea. Y pues vamos a usar un encendedor. Nuestro amigo Luis nos va a poner las papitas allá, las va a abrir y las va a poner allá. Bueno, primero con las sabritas y después con eso. Así que primero lo primero, las vamos a abrir. Para precaución, pues es bueno tener agua y tener un lugar donde nada se pueda quemar, porque si alguna flama llega a quemar algo, como por ejemplo allá no lo podemos poner porque se queman las plantas, así que nuestro amigo Luis va a empezar a abrir las papas. Era anónimo. Primero vamos a empezar con las sabritas. Esto es el último. Bueno, vamos a proseguir a agarrar el cerillo. Ten, tú graba. Ya está grabando, no le piques nada. No te comas la... Te la comiste. Vamos a intentar... ¿Se está quemando? Efectivamente. Efectivamente se está quemando una papa. Veremos qué es lo que sucede. ¿No se apagó? No, creo que no. Por si acaso voy a prender otra. Ah, me quemé. Nada, te creas, no me quemé. No, lo vamos a hacer así. Es que el aire está de este lado. Me voy a poner acá. ¿Sí está prendiendo fuego? No, creo que no. Tendremos que poner más fuego. Ese humo huele bien raro porque huele como... Vaya. Papa quemada. Y efectivamente sí se puede hacer una fogata con papas. Además de que hay varias teorías conspirativas de que que algunos, que los sneakers se queman y que el queso suizo y quién sabrá qué. Y luego lo vamos a intentar. Hasta esta marca famosa se está quemando. Bueno, le vamos a pausar y porque todo se está llenando de humo. Y vamos a regresar cuando ya esté la fogata bien. Saca un puño de humo de esta cosa. Creo que allá se sigue quemando. Oh. No lo creo. ¿Sabe lo que necesitamos? ¿Qué necesitamos? Cerillos, prenderlos y aventarlos. Creo que tenemos cerillos, vamos a ir por ellos. Sí. ¿Ya estás grabando? Sí. Está bien. Cerillo malvado. Ah, faltan otros. ¿Allá hay más? No, otro de este. No. Como los cerillos no funcionaron, nuestro amigo Luis nos fue. Vamos a usar de cocina. Lo vamos a poner. Vimos que con las sabritas no es muy favorable hacer una... ¿Cómo se llama? Fogata. Solo se prende por un rato y pasa esto.
Lo que sí sería cuestionable para esto sería usar cerillos. Ajá, pero... Se te está yendo todo el humo a ti. Me muero. Bueno, pero... ¡Ah! Está prendiendo. Oh. La carnita asada. Al final sí se hizo la carne de papa. Carne de papa. ¡Ah! Se está soltando un puño de humo. Estoy grabando la nada. Oh, ese humo huele bien feo. ¿Pasa? Así que vimos que no es muy favorable hacer fogatas con sabritas original, porque Además de que el sale efecto queda súper aguado. oh, y se ve Sigue la flama. el flama tú. Ahí. A ver, Ahí se nota un poquito. se están un puño de humo. Como aquí yo soy bien pro, me voy a comer una. Oh, pruébala, está bien tomada. ¡Qué asco! La vas a preguntar al final. Ay, qué asco. Vamos que ya que esto sigue soltando humo, así que les vamos a poner un puño de agua. Mójalas. Muéranse. Listo. Ahora tira el agua. Ya tiramos todas las papas. Hay que asegurarnos bien de que ya no echen humo porque se puede prender y pues nos sale así todo. Pues, Si no las echamos a la alberca. pues ahí tenemos todo el sartén todo aguoso. Bueno, aguoso no, sino con puñecos. Y ya vamos a proseguir con las donitas. Unas sabritas No, bonitas. ¿cuáles sabritas tú? Ya, Unos ábrelas. totis, pues. Ábrelas. Que al igual que la marca original, comprobaremos si estas también se queman. Bueno, la marca original no se quemó así. No se prendió exactamente mucho. A ver, la vamos a hacer manualmente porque esto no funciona. Claramente se está quemando. Ya, ahí un poquito le apagaste. Con eso no se puede hacer una fogata. Estamos bien claros. O tal vez sí. Mira, ya está la flama. Échalo ahí. Ah, estoy echando un puño de flama. Oh, Oh, tal vez. tal vez. Échale todo encima. Ah, no, ya. Es que como tiene agua. Exacto. No pudimos lavarla por hueva. Luis, ¿sabes prender Sí. cerillos? No, cosas de estas. ¿Cómo se llaman? Nuestro amigo Luis. Ah, esta papa está bien caliente. Trata. ¿Sabes cómo? Nuestro amigo Luis nos ayudará porque ya mi dedo gordo y así. Ay, sí está caliente. ¿Verdad que sí? A ver, intentemos. ¿Cómo se prende? Bueno, ya, yo intentaré. Cuida. Sumemos con Luis. Claramente está soltando flama. Tal vez con esta se pueda. No le pongas tanto encima. Se ha apagado. Sí, se puede.
Se apagó nuestra fogata. Ah, no, ahí está. Ahí está todavía. Ah. Esa sí es fogata, esa sí es fogata. Repito. Acércale más. Ay, pero se quema esta cosa. No queda esta parte. Ve echando papitas ahí al centro. Oh, está haciendo el humo. Espérame. Hemos comprobado que con esta sí se puede hacer una fogata. Así que. Oh. Con esta claramente, con este tipo de papas claramente se puede hacer una fogata. Ah. No. Nos creamos que claramente con este tipo de papas. Se puede hacer una fogata. Ah. Está loco. Puede hacer una fogata. Ah, pues ya me está llegando el calor. Hemos logrado. Lo que queríamos. Fogata. Ahora solo nos queda esperar. Ya la fogata se está haciendo para los lados, pues ya no. Yo soy el controlador de fuego. Ahora lo que Ya me se está controla es despertando porque los de aquí ya se hicieron. el poder de esa fogata es de más de 9000. Mande. Sí. Ya voy. Al final quedé yo solo. Se quemó Javier. Varias técnicas. Ahora de ese fogatón solo queda una pequeña flamita. No, tenemos que probarlas. Ah, es cierto, las tenemos que probar. Muy bien, con esto recurrimos a que se han acabado. Intentaremos apagar el fuego. Ah, mira, con esto sí se puede más o menos. Ahora, como aquí las vamos a probar. Ah, yo voy a probar esa. ¡Oh, qué feo huele! No la haces allá. Ah, perdón, me huele bien feo. Huele bien horrible. Grave expresión de Javier. Pues no sabe tan malo. Bueno, comprobamos que sí se puede hacer una fogata con... ¿Cómo se llamaban? Con totis donitas, con la de allá. Oye, así que adiós. Tal como las originales y las chafas se pueden quemar. Las chafas se pueden quemar, así que si quieren hacer una fogata no recurran a las que cuesten más. Y exactamente. Denle like, suscríbanse y comenten. Ok, adiós, hasta la próxima.